Duhdawtmi nu le pa, u le nau, nanmah le umhmun te cio ah Pathian zarah nan damtlan cio ka beisei. Tuiṭum ah theih ṭha a paruknak, a ṭumruknak, hiti vekin thu le hla, mai lungsung suak tete hlawm aw le thei dingin Pathian in kan nun in zuah ih Pathian hnen khalah lungawinak tampi ka nei ti kha a hmaisa bik ah sim ka duh. Cuih sin tuiṭum siseh, theih ṭha hrimhrim kan hlawm awkmi hi a dik, thil a sinak diktak a si, a ṭha bik kan tinak si loin kan ruah dan ṭha kan timi a si lo sawm kan timi tete kan hlawm awkmi a si timi kha in rak theihsak ding khalah zaangfah ka lo dil hmaisa duh. Cuih sin tuizan cu keimah lawng ka si ding ih ka rualpa a man lo ih ruangah, cuih ruangah a remcang a si le kan hmailam ah kan rualva te tla in run lang le sal kan tum ding. Ih tuiṭum theih ṭha a paruknak, a ṭumruknak ah hmaisa bik hlawm awk ka duhmi cu ziang a si ti len cu tulai ah phone a si lo le kon computer a si maw kan hmang tam zet. Ih cumi tikah a hleice in tlangval pawl in kan theih dingmi cu fala pakhat a si lo le nunau pakhat video call ih kan biak tikah an biakmi kanmah in zoh caan hnak ah in anmah te an zoh awk ih an hmel an rem awk caan, an sam um dan maw, an hmui le hmel an zoh awk caan hi a tam sawn ti hi theih ding. Cuih ruangah nunau fala kan biak, video call ih kan biak caan hrimhrim ah cutluk ih ngaihsak ciamco ding a si lo. A san cu in zoh lo caan hi a tam sawn timi kha tlangval pawl in kan theih dingah ka duh. Cuih sin a pahnihnak ahcun mi tampi cun lian sehla, mai duhduh ei thei sehla, in thei sehla, hmang thei sehla, nei thei sehla, tiah duhthu kan sam ṭheu, sunmang kan man ṭheu. Kan si cio ka zum zo khal. Asinain cuih thil cu ṭha te kan ruah tikah kan hrangah thil ṭha bik a si lo. Ziang ruangah ti si len, mai duhduh zawng a hleice in zu in pa hrangah cun a duh caan paoh ah zu in ding nei thei ringring sehla, leitlun ah hin nundam caan a hmang rei ding maw? Reipi in nunpi kem, in dampi kem? Kan duhduh kan in kan ei thei tikah kan taksa kan sunglam tein a tuar kei maw? Kan duhduhnak hmun ah feh in tlangleng in khuasa sehla teh, tuhnak ah in harsatnak kan tong sawn lo ding sawm. Cuih ruangah kan duhduh ih kan um thei lo hi kan vanṭhatnak a si sawn lo sawm. Kan vanṭhatnak a si sawn tiah tuiṭum theih ṭha hin ih kan hlawm aw duh. Cuih ruangah tui kan dinhmun te Pathian ih in retnak hmun, in hruai thlennak hmun hi kan lungawinak ding hmun a si sawn timi kha a pahnihnak ah si sehla, a pathumnak ahcun nu le pa le fate karlak, nu le pa le fate karlak kan ti tikah mipa hrekkhat cu innsang pa bik vek ih um awkter hi kan hmang zet. Cuvek thotho in nunau khal in an hmang thotho. Pa bik kan si ahcun ziangha kan ṭuanvo ih a thupi bik pakhat timi cu kan nupi, kan fanau hin a pasal a simi, a pa a simi kei in nel maw, thusia thuṭha in ruah ngam maw timi hi kan ruat aw kei uh. Tuiṭum theih ṭha a ṭumruknak, a pathumnak hi kan hlawm awk duhmi taktak cu nu le pa hi fate thawn kan karlak hi a ṭha thei bik ding ih zuamtu ding kan si. Ka fanu, ka fapa in thusia thuṭha in ruah ngam theinak dingah ziangmi ka tuah a ṭul, ziangtin amah thawn rualrem aw zet le pawh aw zetin kan um thei ding, ka fate thawn ziangtin kan tlangnel aw thei ding, ka fate in a lungawi lonak i sim ngam seh. A ṭul caan ahcun a fala, a tlangval tla i ruah ngamnak a pa siseh, a nu siseh, khai dinhmun kha kan si tum tengteng ṭulmi a si. Nu le pa le fate karlak ih pehtlaih awknak a ṭhat ahcun cu innsang cu innsang nuam an si hrimhrim ṭheu. Cuih ruangah nu le pa in tuisun ih ni ihsin kan fate thawn kan karlak kan pehtlaih awknak hi a ṭha thei ding bikin kan zuam kei uh. Rualpi vek ten maw, khati vek tete ih um thei ding kha nu le pa ih kan ṭuanvo a si. Cuih thil cu ziangvekmi a cathiam lo te kan si tla len kan fate thawn kan karlak ih kan pehtlaih awknak hrangah kan tuah theimi a si. Phunhra awn a ṭul lo. Khati vek kha nu le pa hin a hleice in, cuvek thotho in fate khal in a hleice in kan nu le kan pa thawi kan pehtlaih awknak ding kan karlak thuhla hi kan ngaithupi sal kei uh timi kha sisehla, cuih sin palinak ahcun mahte kilkhawi awk theinak hi mi tampi cun kan thei ko nain kan ruat fiang lo ṭheu. Khuikhui ah si maw, hruaitu kan si thei, ṭuanvo neitu kan si thei. A asilole khuitawk hmun pakhatkhat ah a si maw, zirhtu saya tla kan si thei, zirhtu sayamah tla kan si thei. Sim duhmi cu mi kan kilkhawi thei lo khalah cutluk ciamco in a va poi lo. Kanmahte kan kilkhawi awk thei lo ding hi a poi zetmi a si. Mi kan va uk bet ih kan thu thu ih kan umtir ih kan khuasaktir thei ih kan fehtir thei lo hmanah mahte uk aw thei lo, thil ṭha lam ih mahte ih lamzin ih tul aw lut thei lo, hruai aw thei lo kan si pang ding hi a phan um sawnmi a si. Mi hnenah hnangamnak kan thlen thei lo a si tla le khun kanmah ihsi ih a suak a cang theimi hnangamnak, daihnak, lungawinak timi pawl kanmahte ih kan ngah thei si lo ahcun khakha thil poi bikmi a si sawn. Curuangah mi uk thei lo a poi lo, mi kan thuhnuai kan ret thei lo ding a poi lo, mi hnak ih dinhmun sang ih kan din thei lo ding a poi lo. Cu hnak ah in kanmahte kan uk awk thei lo ding le kanmahte ih lamzin ṭha lam ih ke kan kar thei lo dingmi himi a poi bikmi thil a si sawn timi kha sisehla, cuihsin a sangtu le panganak ahcun hlawhtlinnak, a hleice in nu le pa khal in, mino khal in kan thinlung a um bikmi cu kan zirnak lamah tla si thei, mi hlawhtling, cathiam, mahte pumcawm aw thei, kannih san lai kan relmi cu bawlpen thawn pum a cawm, ei a hawl thei timi hi kan rak rel uar zet dah. Cuvek si thei ding cun hlawhtlin kan duh cio a si lo sawn. Cuti a si len cu kan theih ṭulmi cu mi pakhat in hlawhtlinnak a co tikah ziangvek in a rak zuam, ziangvek in pum a pe aw, ziangmi a duh thil ha a rak fehsan dah, ziangvek harsatnak a rak tong dah timi khi kan zoh ta kei uh. Pangpar pakhat hong par suak dingin ziang ha ṭul, a hram a nun a ṭul, a hram ihsi ih a ṭulsam vek ih ti le rawl a ṭhansohnak ding hrang, par a suahnak ding hrang ih a timtuah awk caan ih a ṭulmi tampi a um vekin milai kan hlawhtlin theinak dingah mi hlawhtlinnak pakhat zoh ih va dawt men, va it men lawngin hlawhtlin a ngah lo. Kanmah taktak kan pumpek awk, kanmah taktak kan zuam awk, kanmah taktak kan sup awk, kan kilkhawi awk thei khami kha hlawhtlinnak ding hrang ih ṭul bikmi a si sawn timi kha kan thei thar sal kei uh. Kan hna ih kan theih lawng a tawk lo, kan kut rori, kanmah bulpak rori ih kan tuah kan ṭuan a ṭul ṭheu. Cucu hlawhtlinnak ding hrangah a thupi, a ṭul bikmi a si timi kha sisehla, cuihsin a paruknak ahcun zumtu kan si cio, kannih Laimi tla cu a tam sawn cu. Kan khawm awk thei ruangah khawm thei lo pawl, biakinn thleng dah lo pawl relsiatnak ah kan hmang lo kei uh. Kan pek thei ruang khalah a pe thei ve dah lo tu milai pawl, kan zumpi u le nau pawl va relsiatnak, va nautatnak ah kan hmang lo kei uh. Kan ṭuan thei a si len, ṭuan thei ve lo tu pawl relsiatnak ah kan hmang lo kei uh. Pumpe aw thei taktak kan si ih ruangah pumpe aw ve thei lo, mai ṭul ṭul ih rak ṭul, kan sungtel, kan zumtupi u le nau pawl va nautat, va hmuhsuamnak, va deusawhnak, va relsiatnak ah kan hmang lo kei uh. Khavek kan hmang a si ahcun ziangtik hmanah mi kan kaihruai pitling dah lo ding. Mi khal kanmah ih ruangah ziangtik hmanah thazaang an ngah lo ding. Cuih ruangah zumtu kan si vekin a ṭul bikmi cu kan tuah kan ṭuanmi ah hin thinlung thiang te ih kan tuah kan ṭuan hi a thupi zetmi a si. Cuih thil cu kan kiangkap in in hmuh tikah, an thawmvang an rak theih tikah, kan kekar dan, kan kekar awn thawm an theih tikah, anmah tein duhnak, hiarnak, pumpek awk duhnak, pek duhnak thazaang an rak ngah sawn ṭheu a si timi kha a paruknak sisehla, tuiṭum theihṭha a ṭum ruknak ih a neta bik le a pasarihnak ih kan hlawm awk duhmi cu ziang a si ti len kan theih cio zo vekin tunaite ahcun leilung tlun, leitlun ih minung 8 billion, billion 8 kan rak kim zo. Asinain nang le kei kan theihmi cu le kanmah in theitu, kan hmel theih cu mimalte an si lo sawm. An hmuanram ih an thlaitharmi in coih in tehtu cu mimalte an si ding. Kan ninghan riahsiat caan ih in topitu cu mimalte an si ding. Sim duhmi cu ziang so a si? Leitlun ah 8 billion minung kan kim nain Kha pawl ih nun dan, khuasak dan, neihmi dinhmun le sinak pawl khan nang le kei kan nunnak hi in tibuai hram hlah seh. In tibuaitu dingah a tlak lo. A san cu an mi theihmi kan si lo. A si len ziangah so kan buai ding? Leitlun ah 8 billion minung an um ih nang le kei kan buainak ding diktak sawn cu ziangvek dinhmun ih kan din lai caan le ziangvek te kan si khal ih in thei ringringtu, in duhdawt ringringtu, a maita nei ih in nei ih in kilkhawitu kan Pathian hi si. Cuih Pathian hmurka ih a suakmi ṭongkam cu nang le kei milai hrangah hin nunnak um sun a si fawn si. Cuih ruangah kan kiang le kan kap ih umtu dan, neihmi dinhmun le sinak pawl ah hin kan buai lo kei uh. Kan Pathian ih duhdan sawn ah hin kan buai kei uh. In sersiamtu, in cawm, in kaihruai, in umpi ringringtu Pathian ih duhnak ih kan buai a si ahcun, amah ih kan ṭhum aw aw ih amah ah kan hmailam thu le hla ziangtinkim ṭhum ih amah ring ih kan nung a si ahcun kan hrangah hin leitlun hi ziangtluk a nuam ding. Leitlun ih 8 billion minung hnak aiin kan Pathian hi a thupi sawn, nang le kei hrangah timi kha tuiṭum ah theihṭha a ṭumruknak ah kan hlawm awk thei sun sisehla, theihṭha kan hlawm awkmi tete ihsin in rak ngaisaktu le thazaang in rak petu nan zaten thazaang nan rak ngah cio khal ka beisei. Cuvek thotho in theihṭha ah hin na ruahnak tete, cuvek lam hoi deuh zawng tla cu in ron hlawm awla ti si maw? A si lo len himi te hi ka ron thawh ve duh ti vek tete kan um tla si tla len sangka kaupi in kan ong. Ziang ruangah ti si len tulai ah mi tam sawn in ca kan siar peih nawn lo. Hi vek tete ih thil kan tuahnak hin a hleice in kannih Chinmi, Chinmi no tete pawl hrangah ruahnak ṭha, thazaang thar kan ngah fingfing thei ding khi kan beisei le kan tumtahmi a si. Theihṭha in rak ngaisaktu nan zate hnenah lungawi thu ka lo sim duh. Hmailam caan khalah thazaang in pe ih in telpi cio ding khalah nan bomnak, nan thazaang peknak khal ka lo dil duh. Ka lungawi zet.